Hnub no peb tuaj cog qos, coj me nyuam tuaj cog qos nawb. Coj kuv tus tub ntxawg tuaj cog qos thiab os, coj Ib Xaus tuaj thiab, cov no yog kav qos nawb. Tab tom tuaj kias txiav qos nawb. Tej qos mas ntau tiag tiag li os, hnub no yog lub zom qos thiab txiav kav qos thiab. Tej qos mas ntau tiag tiag. Ne, kuv twb mij mos vau. Txhob khi khi dwb mas. Yog koj khi dwb luaj li os. Txhob khi khi dwb os. Tej qos mas ntau ntau, peb caij lub tsheb no tuaj na, lub tsheb thaim no na. Tej qos ntau tshaj plaws li. Cov no yog kav qos na, twb cog twb txiav tau yuav coj mus cog. Yuav cog rau cov av tom no, cov no tsis tau, tseem tos nplog tuaj hu kwj tso mam cog. Nyob teb chaws no ces khwv tshaj plaws. Cog qos xwb thiaj tau nyiaj siv, tsis cog qos ces tsis tau nyiaj siv. Tsis muaj ib tug neeg twg pab muaj lub laj lim tswv yim ces ua qos xwb. Thaum rho tag ces coj los cia no ces thiaj tsis tuag ces rov qab hlav dua ces txiav ua ib yam ib yam ces coj mus cog, ib yam txiav li no ces coj mus cog na. No ces yog txiav tau, txiav ua ib yam ib yam li no ces coj mus cog. Neb txhob mus nyob hauv koj pem av los lawm. Tsis muaj neeg zov me nyuam li. Yuav tau ev me nyuam cog qos tiag tiag li. Pab tiv tas pab saib peb thiab os, peb cov niam tub. Cov qos tim no yog Hmoob li na, cov cog tag no. Cov ntsuab ntsuab tom no ces lawv twb cog tas, lawv rho kiag ces lawv cog kiag ob hnub thaum tau ntshe yuav muaj ib lub hlis no na, twb ntsuab xiab lawm, twb zoo zoo lawm. Qhov pem no yog kuv tus nyab thiab tus nus li tsis tau ua kwj. Hnub no coj coj me nyuam li tuaj pab tus nyab tus nus cog no los xyov puas yuav pab tau lawv li, vim tias ev me nyuam tuaj tsis muaj neeg zov me nyuam. Me mos, cas koj khi dwb luaj li os? Koj saib tus neeg khi dwb mas khi dwb tshaj li los. Me mos, cas koj khi dwb luaj li os? Los, me mos, tsis pais pem koj los los. Hoob, koj muab cov tom koj pov los rau ntawm no los puag no me ab zaus no. Koj saib nws twb nqa coj los puag. Puag ntawm ko, puag ntawm ko, tso ntawm ko. Me mos, los tom ni os. Ai, pais nrog Hoom pais nqa los puag no me noob zaus no. Me mos, los ni, tsis mus, los no. Ai, txhob ua li ko, cov koj tshuaj hauv ko. Txhob ua li ko. Me mos, los ni os. Me nyuam mas khi dwb tshaj li os, me nyuam tub na. Me mos, tsis mus tom ko lawm Hoom, mus kho puas los tom no ces mus muab me ab paws los caij hauv no, tso me ab twb npaum. Paws me ab los me mos. Zaum pais twj ywm yuav yoo swb. Tshuaj ab muam nkawd mus ua si lawm. Ai, pab nqa phaj xiab lub pais thiab. Ai, Tswb. Ai, Tswb cas tsis hnov lus li ne. Khwv tiag tiag li os. Kav qos na ntau sab plaws li os, tso ib theem ib pob ib pob ib pob li no ces mam txias cog xwb na. Ntau tiag tiag, ntau tiag tiag. Ntau sab plaws. Txias ib pob ib pob no ces nws twb ciaj ciaj ces cia li txias ib ya ib ya ib ya ces cog nkaus xwb. Pab tiv tas pab saib peb cov niam tub thiab os. Peb mas khwv tshaj li na. Txiav tau kav qos ntau tshaj plaws li. Tos tej tsheb tuaj hu kwj ces cog xwb na. Av mas ntau tiag tiag na. Sab no kiag xwb twb yog 18 laij los nyob sab no na. Ntawm no ces lawv twb cog qos zoo zoo lawm. Peb nyob rau cuv khej ze ze Thaj Ngoj na, yawm Thaj Ngoj Haj Kiab mus rau Av Liab thiab Vaj Kham ntawd na. Nyob lub tsev teb puag tim no na. Tom no ces tsis muaj dej da li os, thauj dej tom tsev tuaj da nkaus xwb. Me mos, kuv tus me tub txhob khi dwb os. Khi dwb tshaj li na. Ua, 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 cas leej twg khi dwb li os? Tsis ua li ntawd, leej qos tsuam koj lawm, qos tsuam kuv tus me mos lawm. Pais, pais wb mus mus puag tim lawm. No na, mos niam. Koj saib nws los tom koj na Hoom na. Los nyob twg koj thaiv nws kom nws txhob los tom koj.